Speaker ki tribunal na final judgment ki dama reserve tawduna thamkiba MLA manga gi anti-defection ki case adu khudong chaba ki tanja yenglaga lauthoklaktani haina Manipur Legislative Assembly ki Speaker T.H. Shaitabatana phongdorakli wafam asingasi singjama yumnam laikai ki ima yumjau lairembi ki maibi shanglen speaker na sangabaga mari leinana Impact News na hangba wahang ki pakhum oina phongdoklamkibani Thauram aduga mari leinana speaker na paumi shingda makha taraduna ima yumjau lairembi ki ima maivi shanglen ama sabiu haina khanghal lakpagidagi sanglen asi shaduna ngasi ima maibi shingda khusinabani haina phongdoki panba yabadi lishingani kungani thoigi state assembly election da janata dal united ki ticket da MLA oina mai pakiba Thamaiban Assembly Constituency ki MLA Khumukcham Joykishan Tipaimuk Assembly Constituency ki MLA Nurshanlur Sanate Jirivam Assembly Constituency ki MLA Muhammad Achaf Uddin Wangkhai Assembly Constituency ki MLA Thangjam Arun Kumar amasung Chuchanpur Assembly Constituency ki MLA LM Khautena BJP da chongsin khibadagi MP Shishi gi Haresho Goswami na MLA manga asi Constitution gi tara suba schedule gi anti-defection law gi matung ina disqualification taunaba case file tawkibani case asi hearing kaya chatharaba tungda haukiba chahi lishing ani kunga manga gi February 3 speaker gi tribunal na final judgment gi dama reserve tawduna thamkibani reserve tawgi tawre adu gi maram kari gi no hanga di am lui adu gi pakhum leite khudong chaba cha dawi tanja yenga dum tarkan yumna kai gi ma ibe ma layami gi masai konda ima mai bi singi oba sangle na ma saningi haida takpi rak padagi khoi si kuidri houjaba athu matam dal lo salaga mayang hon khosi na pijabani ngasi dagi di mafam se ima mai bi singi oi khani adu da ahan ban mi ki khoi sang ba hai ta yum sang ba hai dra adu tawjabani